Jambo, asante, wassalamu alaikum. Mbola tsara tsika jiaby. Bonjour tout le monde, bonjour le monde entier, bonjour les peuples. Bonjour tsika malagasy jiaby. Nanginy tsy volagna zay tagnatin'ny andra roy nizaha ny toetra ara-pirenena. Nanginy tsy nivolagna zay nizaha ny fagnapitrahana ny gouverner masaka. Tsy gouvernemanta fa gouverner masaka. Ataoko gouverner masaka izy parce que nasaka izy. Ela ny ambesagna Ambato-Bevoka ka teraka ndraiky. Matetiky baka nareo mivolagna hoe oh fanavy koa ry zoky be manohitry fa tsy magnano. Zay tsara tsy magnano. Matoa zay teto ny volagna ary matoa raha jiaby regny nisy nitsanganana, nisy ny navitagna izy hevitry tolona ary ny fagnitagnane baka teto. Bonjour jiaby atsika. Fa misy ane olo sasany izy sady tsy mitolona bako izy tsy sosikevitry. Fa izy ndraiky no oegnoegno. Raha roy sambihafa baka zay. Bon, za matetiky teto mivolagna atsika zao fa malalaka mivolagna eky. Aza misy mifagnamiatsiny ka zay mavozo. Setoany fa roso, masantoko fa nihala, mahamay fa tsisy. Atsika zay teto nitaky fagnovana, zay teto nitaky fandravana, zay teto nitaky hoe adoso nefa ziny. Ndaizy magnano ziny tseniky jiaby. Fa komaly be nantimahoriny zany volagna hoe atsika ka zeniky misiko fa atsika tseniky miboaka agnaty ala. Atsika mbola agnaty ala. Tseniky antsasaka ny aty ala tokony iboatsika io. Nanginy zay bonjour ao anaty. Nanginy zay fotony. Le respect mon colonel Michael. Zay nanoagna fipitrana io. Ary zay natoky. Ary namezane toky izy. Zay manoagna izy. Fa zao izy. Nampanginy ary tsy nampivolagna zay hoe. Zay niambigna gouvernemanta. Ke normaly gouverner masaka. Raha koa baka masaka zegny maromaro raha masaka ary gnesanao hoe tsara izy sa ratsy izy sa ino koa raha mbarako izy hoe mety hoanigny sa tsy mety hoanigny. Aloha nidirako amy jiaby zegny amy ty gouvernement masaka ty itodika amin'ny Ambarobe tseniky za. Aleoko masiko baka ambany bako izy ampaningetsika anabo. Misy olo mavita sinema amin'ny Ambarobe ao. Fa ela tsy siany salle de cinéma ny Korbany. Fa ela ny ravagna ny cinéma Bojo ny Sirama SNBC. Fa ela ny ravagna ny cinéma Amidji koa izy andeo. Fa ela tsy nisy ny cinéma Bojo Bazary teo fa ela ny fodiany salle de cinéma Bazary. Nde salle d'œuvre de mon père fa ela tsy nagnanovagna cinéma. Ke zio ty Ambarobe misy acteur telo magna cinéma Bojo. Nay ma zay atao nareo dokitry. Anareo mamevitra zay vahoaka n'Ambarobe dokitry.
sa nareo mihevitra hoe moatsy ny amborodona taony zay iny ke hoe vavanay fenidrofo zay teo tsy ny vola ny any ro nagnasarina efa misy existence ny peuple zegny misy existence ny vahoaka zegny Ambariobe fa teo ro tsy ne existence ny peuple teo ro tsy ne existence ny vahoaka teo ro tsy nahatsapa hoe tiany efa nagnambahoaka teo ro tsy nahatsapa hoe vahoaka ne nagnapetraka za teto fa niany zala la tseky tsy tokiky fa nareo mampitokiky anareo telo lahy ty les trois mousquetaires mampitokiky anareo fotonino ne volotratra boka anareo io mavozo boka anareo io any ka Jehova mehe hoe andeha agnatin'ny vahoaka andeha za vahoaka andeha agnanjegny hoe any vahoaka hoy izy disque zay 45 tours zay taloha titre anany ambadiky saondra titre anazy ambadiky tara loatry nino ny tiako aviagna amindreo telo lahy reto za tsy volagna raiky lahy solombava soi-disant hoe solombava ambahoaka za aloha tsary nahita izy ke namory vahoaka tamy stady na ta bazary teo nagnantatitry tamy vahoaka na hoe nagnano fiognana tamy vahoaka tamy Ambariobe tsy nikitako fa andra maro izy lany député fa irigny andra maro izy député amin'ny Ambariobe io fa fanjava maro izy député Ambariobe io fa nangala togno izy député amin'ny Ambariobe io za tsendriky naregny député ne nasaky ny seho vahoaka Ambariobe devant bazary ke nagnantatitry nantandregny zay vahoaka zany fakomaly zany vola ny magnamiany mora za tsy contre ny magnamia mora fa raha mezanareo moa karakory ampiasainy vahoaka izy ino raha andeha ampiasainy vahoaka izy amy fotoagna tsarotro iaignany vahoaka azy io za tsy nivolagna ratsy ny magnamia tsara ny magnaneo za fa raha mezanao atao karakory aminaka nakatsoroko sitraka za tsy magnamia fotony za tsy andeha moriky vahoaka la rayon te za tsy andeha moriky vahoaka aleoko lavitra za magnamia solution vahoaka za miaro vahoaka fa za andeha agnamia vahoaka karava lavo mitondra vy raha igny andesiny vahoaka andeha tondro nino andeha tondro aia mialatsiny avako zegny ane volaniko hoe anareo député tsy haiko dépinino anareo tsy masaky miseho vahoaka tsy masaky mivolagna amy vahoaka na gn'ino tsy nandesinao ta bazary teo vahoaka ny Ambariobe avoriko eto a bazary anareo tie baka aminaka andeha gnanovantsika asa soa fay ambadimbadika nagnania 4 député non tsara félicitations za tsy contre fa izy andeha mianao zay he io mandeha ataonino ampiasainy aminino avita dialinesa karakory oui salut mon frère
vahoaka zao raha mahameky vahoaka ialy amy jaly idijadony nataonareo tagnatin'ny folo tsy tamby taogno. Raha ataonareo zao ne mikamofle dalagna nataonareo tagnatin'ny 16 ans e, mirécupérer dalagna nataonareo tagnatin'ny 16 ans e. Fa zay ka sa ribribegna hoe anagnamia zegny hoe amiagna zegny hoe non. Wow, aminaka voriky io ary io raha fa matetiky nambarako teto vahoaka malagasy mitandrema atsika amy raha mezanreto mpitondra reto atsika tamy fotoagn'andro ningay raha Jojo Cédric Andrinirina. Fa raha mezandreo io hitima voriky za tsy mikontra raha mezanareo tsy tima fa nahampy zay raha nataonareo zala zay vraiment zay tofoko disaka leo fatigue raha nataonareo tagnatin'ny fanjava taogno teo. Récupération raha ataonareo zao, camouflage raha ataonareo zao. Ambara za teto ane nagnotana anareo tsisy nasaky namaly apotiky fagnontaniagna anaka i raha namianao io ma ho an'ny vahoaka azovy entretien izy io, azovy kolokolo izy io, azovy agnefa entretien nany, pièce nany, pneu nany, surtout le pipi andeha atao agnatiny ao mampiodigny izy. Raha zegny tsy nazavenareo karakory fandehany amarefaka mareagny mampatsiaro za ambulance ta Diego tamizay mbola niasa tamy faritanto. Olon Diego matsiaro raha ty nisy ambulance ta Diego teo taloha ila nataondreo manafy chauffeur ny ambulance ndraiky reo piasa agnatin'ny ambulance io matsagna be midibendagna ny Diego igny nitondrasandreo lokoton baka mipese froid ambany ary ro nanonga fanongagna amin'igny azafady manonga nagnaragnan'olo be anao miala baka mosa feno ambany amy douane amy port eo anao manonga ro navy amy hôtel de la poste teo ni baragna tagny ton jiaby tagnatin'ny ambulance baraka. Ke anareo zao nagnamia zay he katikaty, oui félicitations, bravo, fa andeha ampiasaigna amin'ino ma zy ty olo baka mianao raha zegny mba hainao ty zala kadonao namiako anao zy ty mba fitiavako anao mba agnanaovanao raha karaha zegny. Nde le olo amezanao izy mety tonga saigny io zay za namia zala ty katikaty, bon alhamdulillah sokrany mba ampiasaitsika amy raha karaha zegny. Fa katikaty namianao ambara zay amizay ino raha ataonay izy. Aboko le raha namianao karaha hoe nisitriky anao nagnamesy fa nagnino anao tsy miboaka bazary teo na tamy stade tary nagnino anareo nangataka tamin'ny aitainkilotra hoe ataova karaha Maurice aminay eto niseo pa be maso anareo fa nagnino niana anareo nagnamia raha agny karaha misitrisitriky aminakaby karaha koa natao sitrisitriky zegny halatra za mivolagna eto za tsy misitriky, za tsy magnasa olo, za tsy magnamboa olo, fa naka volagniko marigny anao koa nagnano raha tsara mba volagna aminaka eto hoe azao volagna raha tsara ta Madagasikara ke nivolagniko teto. Non, za manginy atao karaha tsy hitako tsara nataony parce que fa tsara raha tsara nkatsariagna tsy mila atao dalaly fa anao koa nagnano raha tsy nanjary tsy miova anao aniny zoko be jusqu'à mitaolagna anao ke aminaka zalahy tsara anao nagnamia fa tara fa me volotratra anareo va mahay hoe tia miako vahoaka
fa me volintratra anareo mefa hoe nisy existence ny zanak'olombelogno karaha anareo mipetraka antety ao igny anareo magnasary mitety antety titezigny atety avaritra jiaby lerinareo nangalatra tanin'olo tô nandrava tanin'olo tô niaraka amy tegnykilitro niany tegnykilitro en prison en Maurice anareo amizay me magnatony vahoaka azo atao abruti zay zala zay ka azo atao abruti anareo ny kely antsy fa vahoaka tsy mahame azaveko tsara be anareo ny kely antsy fa vahoaka tsy mahame azo atao karaha io tamin'ny herignandro ty nandeha nitety tapany avaratra igny loup-garou aliabody o zandry tianao tsy tianao za zoky be ataoko rentagny regny-dany teto ary ho regny ny ministry ny fitsaragna vaovao sy ministry ny intérieur vaovao raha tsy nanjary nataonao tasakatia nagnanaovanareo vahoaka ny sakatia ary za amizay miambigny le ministry tompony andraikitry ny zegny hagnano asany satry hagnano etrereta 2 mois 60 jours de ilena men'ny président Michael Rowe izy koa rô fa tsy nagnano le etaetam-bahoaka rô koa fa tsy nagnano le raha tadiaviny vahoaka la porte ouverte tu peux sortir mbo avy aminareo za amy gouvernement za boko magnambara ino antony volagnako zay ke nandeha izy nitety tsy haiko ta kalampo be tsy haiko ta bifotaka tsy haiko ta ia tapany avaratra ny Ambaribe aliabodo mavozo monao tsao antehany fitsaram-bahoaka mavozo anao tsao iboaka verdict ny convoquegna anao ta-Taninarivo tamy raha nataonao tasakatia tsy ambela zoky be salama anao amin'igny zany mavozo ma préfet amy raha maloto nataonareo tamy rehetra vazaha nangataka prolongation de visa volana miliarany vazaha reto tsy hita visa andreo tsy prolongé tsy ambela zoky be salama anao onjonoko apetraka eto igny ary za mikaiky messieurs et les madame ministre parce que reo iasa ho an'ny vahoaka eto tsisy olo tapenam-bava ny magnasa olo fotsy ato boko tsy ambelako anareo volaniko amy raha nataonareo nabaviko to igny tantara mitohy za nadahiny eto za tsy menasy anareo fotony misy zala raiky zay baka hainy nagnano fitoriagna amin'ny andafy aty amba hoe natao menasy de mort natao menasy tsy haiko nino za tsisy olo menaseko teto ary za koa menasy anareo raha volaniko eko ary namane nataonareo ziny fanojatsika alenareo fa retorone tsika nisambe tanàna io boko naka fanambarako za ho avy ane ary za koa avy aza milefa tanareo nareo navy taminay taty za tsy nilefa aboko za tsy nitsakaraka hoe aia ma fulana aia raha ihany naveto zegny non za nangy fa za nitandregny raha nataonareo teto reo tsy ambelako salama avako maty tsy amy lera nabaviko nivonenareo tsy amin'ny andra ny anabaviko fa nareo tsy ambelako salama aboko za tsy miady araiky amin'ny anabaviko igny vahoaka an'izao tontolo zao zay mahay anabaviko igny fa hoe ampanjaka ny salegy manao agnary miara-dia aminaka amy raha nataonareo anabaviko igny ke niany
Aliabodo anao koa lehilahy kaza mavozo na sary nandeha nitety tapany avaratra n'Ambaribe nizara laboly valo nizara tsy haiko nino mbola lamody ma fizaragna raha olo mpizara raha baka izy fa lefa igny a Dubai agny mbola lamody ma fizaragna raha zay ende zaranao labola ema stade ande somene stade ny robatiny tenkilotro nareo io niaraka taminareo mpiaradia aminazy zay zaranao laboly terrain manarapentra za tsy magnojo tiako ny managna raha tsara iriko ny wisy raha tsara fa ko raha ataonareo amin'ny terrain manarapentra ao za masaky magnampary azy parce que asanaka io haiko volaniko tandafy teto asara ho avy eto atsika miza gazon napetaka anareo io gazon artificiel napetaka anareo maleny ho latsika io mbo tsaronareo ay zoky be navy amin'ny raha volagninao hoe ino raha tsy nataonareo telo lahy io niaraka tamin'ny tenkilotro raha vatomanga anareo mivolagna hoe pression pression nareo mandravatan'olo avaratra igny pression nareo tragnon'olo avaratra igny tanin'olo lovandreo tambabandreo renindreo dadindreo niana nareo atsika io fagnahy boko lera napitikiky za taminao Aliabodo anao vraiment tu prends les gens comme des cons et pourtant c'est toi le con Aliabodo ary izy mera ande iady ampanonga vidiny lavany tso Aliabodo fa firy fanjava anao io firy andro anao io firy herignandro anao io firy taogna avy anao est-ce que anao ndraiky nampibiagna vava tamy zanaka ny Ambaribe anteto ao hoe iady vidiny ilangilangy mbiagna taia zio anao vo magnasary mikoragna zegny aminay zay eva oaka nytetreteto vidiny langilangy za tsy henky anognony agnaran'olo fa za mbo anognony agnaran'olo resaka langilangy parce que dossier n'olo io fa nazy complet fa mbo avy andanognonako izy misy zanaka any Ambaribe magnano apimanga magnano arabika mitotro amin'ny vidiny langilangy ampitsabo langilanginy antety vidindreo mora ambanindreo betibetaindreo va oaka mpamboly langilangy vidindreo amin'ny partafolo exemple fa eko prix vangandreo izy antety agny vidindreo exemple partafolo kilony langilangy ro amizay mandafy raha io à l'extérieur aty amana million est-ce que anao nivolagna teto Aliabodo est-ce que anao nitsangagna niary vahoaka ny Ambaribe pestantsaroko fa tsy niana anao ndegna baribary olobenay antety ao ralanay zamanay asidinay angovavinay antety ao hoe fa atsika io iraina iady vidiny langilangy dadilanao iadiva vidiny zay koa tsy mila nareo miady rany zay atompiny mavita miady io anareo teo nisy raha niadivanareo koa tsy mandrava taninay mandravagna tragnonay ziska maskriny narongagna anareo mihevitra anareo mavozo-agnary aminaka olo koa nandrongagna tragnondragnary zay tsy mavozon-dragnary setoany zay masontoko ialako tsigny azafady za tsy mitsitsy volagna anao ndray azovy ndray président république radio igny karaha namiako raha jojo igny tsy izy loso igny masaky miboaka mivolagna eto hoe azovy taminareo nasaiko fa koa magnaratsy manjary fiako karaha toko mamiaka ino agnaran'ny fary taminay ta Jamanjary tary Menabe karaha toko mihina be fiako karaha igny anareo ho an'izay Jamanjary boka Menabe fary agnisan'ny fary tsara taloha Menabe anareo ny tsy segnatra ny fitombenana me volo tratra anareo zio
mahery ny toedra rapirenena magnasary mandeha mitety tapany avaratra ny Ambaribe, mandeha mizaro antety ao zegny hoe olombelogno ankitigna anareo zalahy. Za fa nagnambaranareo vahoaka ny Ambaribe, ny tifako tany ary mbola tifako tany ndraiky rano tsy adagnandreo volanko aminareo Ambaribe. Hitatsika fa za araiky baka fa aroe lahy baka fa nilefa, araiky ny Gadra Maurice, araiky ny nazony tsongodia iny tsy sesitany fa iny tsongodia na printiky zagny adobe na iny tsy masaky midika en France, na iny tsy masaky midika en Europe. Zay ene miambigny zeto, zay tsy mamono olo fa zay avy andizanareo ode akory manareo ato ra Jojo ahoana iny fagnanaovandreo zegny rapreza ahoana tonga amizany pays mikoragna atsika io tsika mikoragna ke mba mivoleza nareo mitoetry ratsy nareo fory zatra mangeto zegny satry miogno anareo fa tsy vitany mandrava mangalatra mikatramo mamonomotry tsy amy rano io mitety antety ao rozy io tetezigny antety jiaby baka ino ampangigny vahoaka kelera koa zoky be koa mbola misy vava ary mbola mitsangagna mahitsy za tsy maintsy miaro vahoaka ny antety ary za tsy maintsy magnamia solution la vérité vahoaka ny antety ny Ambaribe parce que za zany kan'olo baka antety. Za teto nagnambaranareo antetinaka efatra Ambaribe, za baka Ambatavary, za baka Ambody Mangasoa, za baka Lapointe, za baka Maridoka. Donc antety za tsy mitady place Ambaribe, maro amin'ny vahoaka ny Ambaribe, antety ny Ambaribe ao vola zoky be lalagna fambiagna vieky anao fa zay milanao non calmos molo piano zoky be ho avy raha tsy ampoizinareo jitsony zoky be fasino miaraka amy dossier nambarako anao miandry raha hely fo zahay, raha hely fo ampiasa gouvernement mifampetraka za mehe ministère zovy idirako andianako kaiko koragnesiko amy raha tsy nanjary jiaby nataonareo amy vahoaka ny Ambaribe amin'ny antety ao dossier par dossier, ministériel par ministériel. Misy fomba fivolagna hoe basiny anglais neka rangaranganao naka tsy basiny anglais. Naka toko hoe la malisiny Ambaribe hely fa mafaty raha. Hely fa mavoa raha. La malisiny Ambaribe agnarany. Fa zay ka zany kadalenareo mbanibaninareo tety aty tety ary non zava ndenao tsy megatra liabodo anao nandeha tantety tany tary ary tsy ampy 3 olo mitandegna anao nagnatony fotony olo fakady ndraiky anao koa fa tsy tokony amy placenao io ary hoavy agnatsokona anao amy placenao io naka fambarako anao hoavy za boko mikoragna direct eto amy live eto parce que le tompon'andraikitry ivolagnako raha ty izy mivolagna ataova direct rembahoaka aboakako eto za tsisy koragnesiko amindrolo maventy ro asitriko vahoaka za tsy karahanareo tsisy tatitry tsisy volagna tsisy nino magnano kongomantsy minareo eo hoaninareo vahoaka hoaninareo volam-bahoaka kelera koa mitety tapany avaratra anao mbiagna koa anao mitety tapany Antignana anao koa nandeha amin'ny Ambatavavy eo aliabodanao laiky baraka ao
mandeana amin'ny Ambatsavavy ao anao fa anao leko baraka ao mosana bavy mandeana amin'ny ao baka anao na ino anao tsy nasaky nandeha amin'ny Ambody Mangasotary na tanao izy ba anao fa nitety antety baraka tsy mampigadra oka zava kely ny ataonareo tamin'ny vahoaka io zay zo malalaka azonay atao mivolagna ny tsy nanjary nataonareo fa tsy niananareo gnasary niane Ankalampo be niane Abimaondry be niane Antsatrabivoa niane Matsara kelera koa nareo volaniko zoko be mikompontrambogno nareo eto aizanareo hoe anareo tompo tany sa zoko be zafiny tany anonga Diego-tsika nagnaboaka za teto sariny Zandrilahy voan'ny bala igny nitodika aminao za vepany bon félicitations tsenika anao Zandrilahy bora réglage après rotaka igny baka anao fa déréglé c'est-à-dire mipody amin'ny étapenao réglage félicitations vepany vice-président de l'Assemblée ny faritry Diana bora réglage fa zao raha ambarako anao Zandrilahy tsy haiko na egna masonao na hoe mavozo vahoaka anao tamy mpianatra ny koronta 25 26 27 tadigo tifirinareo karaha nareo mitivitry fanihy sa mitivitry tomendry maro mpianatra naratra ny maty tsy volagniny fa zao raha ngatako aminao Zandrilahy bora réglage fanjakagna ny ondagnanareo teo nitifitry zandry aby reto na mpandratra zandry aby reto na mpitondra taketra zandry aby reto mbola maro reo tavela l'hôpital io mitodika aminao za vice-président ny Assemblée nationale faritra avaratra tapany andrefa Diana mifagnatogna anao ndraiky vice-président ny Assemblée nationale ny tapany Antignana ndo zava zanaka tsika rahalatsika namba marary l'hôpital eo hitanareo io ny aviany amin'ny volagna baka eo fa zay atonareo rasiste zay tsy rasiste ino anton'izay mivolagna zay tsy rasiste io anton'izany volagna siteny teto hoe tsy siteny ny alako fa le toetraigninazy raha toany tsy mamango aminaka nagnino ro zandrinay zanaka avaratra reto mbola misy tavela l'hôpital eo marary mila atao opération mbola n'importe toritory vita nagnino tsy agnanaovanareo evasany mandeha la réunion na Maurice amboarigny agny vitindro nidirany bala fa adokonareo io fa ro zanaka andreto maitso malama tambo malaza regny nikoropoko anareo tiaty nagnano evasandreo nalefanareo la réunion Maurice zay Diego ma tsy zanaka malagasy sa Diego tsy zanaka ny malagasy mba azave aminay kony ino différence ndro regny sa reto Diego voabala ny tifirin'olonareo reto tsy marary fa nareo akanga sisana namborana
tamin'ny fetiny anniversaire natao Evasany nandeha à Maurice, zanak'olombelogno fa nay zanakanino. Monsieur Bora Réglage, vice-président de l'Assemblée anao, lany tamin'ny fifidianana. Mitandregny anao za, miambigny anao za, valia za amreto raha zandry tanora, mipitenareo carrière, mitifirinareo tavela l'hôpital eo. Ino mba hevitry baka aminareo? Ino solution baka aminareo? Noho raha tsy manjary nataonareo tamin'ny fitondragna teo, na avy reo zandro ny takitondra taketra. Anao ne Bora Réglage na vinivolagna hoe hikarakara tseky za hitady bourse andifasako zanaka any Diego mba alefa mandeha ivela. Alefasa mandeha ivelany reo zandro marary reo. Ataova Evasany, alefasa La Réunion, alefasa Maurice. Fotony zandry igny nikoragna taminaka. Zana inakinaka nalahelo endragnahary razana. Antony anareo zandry baka. Courage anao zandry. Zay koa mbo eto. Zay tsy tramony fahignana. Zay tsy zagnahary, ndre zagnahary fotsenika mavita nagnampody olo falosy tanky, napodiny zagnahary koa ny fahignana nany igny izy navy koa faloso agny. Fa iezane, antony zandry mba. Zany tsakaraka izy, nangotany izy karakory fandeha santenao zany, izy nagnazava aminaka. Zokobe, marary za zokobe ozy izy. Tsy ampiny an-tagnany. Opération mila atao aminaka fa vitinaka torotoro. Ke tsy vitatsika eto, tsy vita eto ozy izy. Le docteur ny surveiller izy volana tsy vita eto. Fa misy docteur baka La Réunion ndraiky baka Maurice ho avy hagnamboatra izy ty fa ande ho atao vy le antany torotoro. Aia moa ny moramora. Reto zandry voany bala akangasisany samborigny tsy naty fo manegny ho lava andro iainana reto alefanareo La Réunion, le Maurice magnatony le spécialiste, sa le spécialiste bakagny andifainareo avion, ifainareo onjimbity, ifainareo matériel-ndreo avy amitsika eo. Tsy ratsy fa alifasa le plus vite possible. Reto zandry rala tanorany ady ho an'ny tanindrazana reto mandeha Maurice na La Réunion. Zegny ataka naka zokibe zokindreo jiaby nitaregny ro io aminaka. Za tsy agnambara ro firy ro, ary ro jiaby io presque nitaregny même taregnana. Ka eto za mitodika aminao zandry la Bora Réglage. Anao tokony miremercie maventy fa ty diana tapany avaratra na vianao en place maha vice-président na assemblée anao. Anao tsy navy teo koa tsy Diego ny fidanao ho député. Na vice-président anao niany tsy vahoaka fa ro tamin'ny assemblée nareo samby anareo. Donc tsy lianareo samby anareo tao ny important nalananao vice-président na assemblée fa vahoaka nagnapetraka anao ho député ny Diego. Donc zanaka misy zanaka Diana, misy zanaka Sava, aleva tsaiko ro aondrana mandeha La Réunion na mandeha Maurice fa aza atao tahindokitra ro io. Monsieur le vice-président de l'Assemblée nationale, Bora Réglage volaniko zegny. Magnatonga tsy haiko na ministre en santé ne zanakatsika Diego na bavitsika baka Diego, do magnatony izy. Madame Monira, karakory zanakatsika reto raha latsika anabavitsika reto. Madame Monira ne agnatiny fikambana benzinzay de za mahay izy. Za mahay magnangy madame io, ministre vaovao en santé io.
atsika samy baka Diego ministre atsika ministre en santé ndontonga izy asanany zegny fa tsy anareo amin'ny assemblée ao lever les mains baisse les mains tsy sakinareo mikonkongotra amin'ny ministre izy fanambarany président Michael igny ro io natao io iasa fa tsy andeha gnano karaha taloha mbo hidika amindreo io za baka io maromaro ministère viatiko alohandreo agnano asandreo tsora matsiko sakera mafana ke monsieur le vice-président mifaritry diana tiako ambaranao eto na niany na mare agnatin'ny herignandro aty hoe ino solution-nareo tonareo mizandro fotony ambarako nareo vahoaka koragnanakany ndraiky zandro izy nivolagna Zokibe normalement izy vers le 10 ou le 15 opération naka atao fa misy vola ndraiky voavory ato afagna mivanga levi atao amin'ny vitinaka izy fa misy izy ke atsika vahoaka aza ambesagna hoe ka zanaka nkalo hafa io tsy jiretsika zanaka ny avaratra zo atsika jiaby karaha zegny anareo fitema tiako fitefa zanaka teraka ny tiako ny antsiragnana mitsangana zala fa kaza magnano fikambanan'ny fety zay boka ataotsika fikambanan'ny fety fo zay fa raha mitsanga anao tsy maregny fitefa tiako fitema tiako fitenino ko tsy isaka gnano bonne année ndraiky ndihina nditrotroko zegny fo raha regninao fa anao tsara naregny fikambanagna ty mba nagnano zegny hoe karaha zegny hoe donc za mitodika aminao président fitefa mitsangana zahava ro zandra l'hôpital aby eo Anongatananarivo atsika tamy fifidianagna vice-président d'assemblée nationale nataondreo niany za koa azonareo onogno za natetiky nivolagna hoe nahagaga nalany fagnahy io za nampilingilingy nampanekineky nampialamboetry ireo tamin'ny assemblée to nanangagna assemblée comme il faut oui fulany président za tsy mijery izy na izy président na izy nino fa raha koa tsy amy lalagna aminaka tsy lalagna aza dikavigny lalagna fa io nampimalo atsika nampiady atsika mianakavy teto tamy fitondragnanareo taloha io ty fandehandehavanareo lalam-panorenagna ty tsy fagnajanareo lalagna anareo mpitondra sy aminareo agnatin'ny fitondragnana eny mandika lalagna anareo bokoa lany fagnahy vahoaka mandika lalagna ny tsy fampianaranareo ny tsy fagnanaovanareo sensibilisation la loi na ny lalagna amin'ny vahoakany avitanareo magnambaka vahoaky fa tsy ny vahoaka tsy tiagnano fa anareo ny mandika lalagna ke vita igny fifidianagna ny vice-président de l'assemblée zay baka zay tsy maro volagna ane zay mizafo ko fa tsy mamango amin'ny vahoaka raha ataonareo nareo tsy maintsy ratinay gauche droite anareo koa ndeha gnano député lève les mains et baisse les mains sitragna nareo miala tsy karaha nareo hoannay manta eto ravagninay jusqu'à mitaolagna anareo fotony misy sasany aminareo ne milalazy président ny assemblée vice président ny assemblée nefa ny pourri izy io koa tsy le fitanagna cloche riny maharaharahanareo fa le lalagna fidinareo ampiarinareo anareo ny tokony ampiarigny izy voalohany alohany anareo andeha ampiatra izy amy vahoaka kanefa nanareo ao amin'ny assemblée ao tegna corrompu
tsisy tany mizara valizy malety koa tsy aminareo amin'ny assemblée eo, tsisy tany misy jackpot koa tsy aminareo amin'ny assemblée. Senabaka pitseniky misy tsy hay ho isy tsy hay tsisy. Koa misy institut corrompu amin'ny assemblée eo, ndretsika volagna zao io misy ao. Normal, logique, regny député ny Irmara Mapara ry salopara regny nivadiky malaky nandeha mbadiky ato parce que fa zatra le pesosy, fa zatra le malety, fa zatra le ino le valizy. Any ka avadiky palto, avadiky chemise, zoro mamadiky cravatte koa, afaka mariagny ro asa madiky nino koa, amadiky casquette koa, casquette naka tsy mety mivadiky. Fotony casquette naka misotra, izy koa vadiky zo mivadiky koa sotra nany, za tsy mahay mamaky volagna arabo, baka gauche mandeha droite, za mamaky baka droite mandeha gauche. Zegny nampianarigny za. Ke ny raha tiako volagniny, anareo amin'ny assemblée, basiky nataonareo zay. Ary ny baka aminareo any tsy nampanjary fa mpandrosoana ta Madagasikara. Fotony nareo zatra misoma malety, zatra misoma valizy, zatra misoma jackpot. Même anareo baka ao anareo mody any tany misy anareo amezany vaza boursu adignanareo fa vahoaka neny fidanareo teo. Sakinareo magnamboa vahoaka. Lera avy amizay may volotratra vo may vahoaka, o agnamiagna zegny hoe, o konkogny zegny hoe, atao zegny hoe. Oh, tsy marigny aminaka, aza atao soma politique. Hitanareo volagna Rajoel, mianatra navandy izy, ary mbola avandy izy. Ny fitondragna eto Madagasikara, ny politique eto Madagasikara izy andesigny amin'ny vandy. Nefa natao. Miala amizay amin'igny. Fa tsy agneky page zao ndesa amin'ny famarignana. Matoa ro zandry regny namoy aindreo, nahafaty rahalaindreo, havandreo tagnatin'ny fampianaragna atao. Fitiavandreo tandraza, mba hiaignandreo karazana kan'olo jiaby magneran-tany. Fa aza atao takalinegna ny tanora. Anareo rehefa mitady seza, anareo mikonkogny l'école, mikonkogny tanora, mandeha amin'ny quartier, mizara maillot, mizara laboly, mizara zegny hoe mizara lera anareo avy eo, ataonareo maïsa ro. Non, tsy marigny aminaka zamo. Iala toetrigny. Komoro volaniko helelitsika. Za tsara na regny Komoro nagnano fifidianana ke nizara kivety, nizara maillot, nizara laboly, nizara tseko nino. Non. Stratégie, cerveau, maso mizaha, sofiny mitandregny. Point barre. Ke eto za mitodika aminareo amin'ny assemblée. Tseko na mbola ho ravagny président nareo io. Comme misy institut be parasite, tsisy karaha nareo amin'ny assemblée eo. Oh, parasite incroyable. Karaha réseau. Koa fa mizapy zay réseau tsisy raha pare, karaha igny amin'ny assemblée eo. Mizapy jiaby ro jiaby. Ro jiaby zao hitanareo. Mavozy may volotratra zegny. Ro jiaby zao, président Mikael, oh président Mikael. Ro jiaby teo mapara Irmara salopara orange mandarine voangisay, oh TGV. Rojo ny alandro koa agny, nivady koa rojo ato. Fotony nino, atsika zao koa mizaha amin'ny assemblée eo. Za tsy mavozony volagna volanko, magnasa olo fotsy ataoko. Fa hela, za teto ny volagna. Za tsisy toky, ary tsy matoky, ary tsisy andrany hatoky, firesakina. Zay ndesiny Ravalomanana. Lehibe mpanohitry sy teny. Tsisy andrany za matoky ro io. Fotony iny, koty za fianina Alexis.
misy volagna zay amin'ny iran'ny sareraka hoe zaza navelany galeniny ireo e, karaha zegny koa reto firesakina reto ane zaza nambelany Ravatomangy. Anareo ndraiky nareny firesakina nasaky ny volagna Ravatomangy ampodiky matetiky eto volana zay. Anareo ndraiky nareny même nialako tsiny aminao vice président d'assemblée ny faritry Tamatavy, honorable député fidèle, félicitations ho anao zandrilahy, nasaky ny volagna Ravatomangy tamin'ny fandaragna miara-manonja. Non, parce que ora niany amizay ro jiaby niboaka tenkilitry na mbola Maurice tsy enitia na ho mandrakizay gadrananao na ho 5 ans na 10 ans na 20 ans ro jiaby niboaka. Fa lerany tamin'ny mpianatra ny korontana nijosy tamin'ny lalabe, niegny tagnatin'ny bomba lacrymogène, niegny tagnatin'ny tifitry, niegny tagnatin'ny fahafatesa, ro tsisy hitanao fa niany fizaragna sezy, niany fagnapitragna vepany, ro jiaby niboaka. Anao tsy gaga lany fagna fotony mavozy me volotratra. Mampalahelo le toetsaintsika, mampalahelo le toetsaigny. Zegny ve fampandrosoagna andeha ataonareo? Aiza laky oleky ro miady le oziny mpanjakagna, oziny mbahoaka tokony biafigny, aregna maso, atsanga, ampody. Non, nakatsy alahelo kanigny. Za tsy contre anareo amelogno tiako, fa io ne société privée tsy important, société mpanjakagna nivonenareo, nivonendreo regny atsenika atsangana idirany zana-bahoaka miasa. Zay vao nareo mandeha magnano. Tsy hitako ane tokony idiranareo amin'ny assemblée resaka société privée. Mba azavy aminay koa ino avantagenareo amin'ny assemblée mandeha masaky ny volagna présidentareo sy teny hoe ho atsangana ho velomina atsoatsiny ny société tiako. Za tsy contre, fa le ny amin'ny fanjakagna ny vonegna viloma. Raha valy managna riny izy io ravoravo parce que pretsy kombakomba maloto taminazy président n'assemblée, pretsy kombakomba aminazy firesakina. Atsika koa mizaha zahavanareo gouvernement antsasaka andreo amin'ny gouvernement team ndraiky SVM. Tsy avozoako ny volagna zegny. Team ndraiky SVM antsasaka n'olo amin'ny gouvernement. Normal firesakina. Baka ia Ravatomangy ambadiky. Eto atsika izabaka. Iasa ho an'ny vahoaka gouvernement io sa iasa ho an'ny privé? Ary zegny navy zay ny volagna tamin'ny président Mikael, ravagna io assemblée io karaha nataotsika nandravagna Sénat. Aleo manangana vaovao, rafitry vaovao. Fa koa mbola io fandehandehanantsika. Monopoly io zaminareo sanandra. Miala départ, avy amin'ny case de prison, retour à la case. Io fo atsika tsy voly io. Ary surtout reto mena gigo, ndraiky reto sojabeny politique reto io. Atsika vahoaka moaka tsinie. Moaka tsinie o za. Za tsy contre. Za pour areko. Karaha ataon'ny président mitandregny zay ataoko koa mitandregny président hoe 2 mois. Namian'ny président nareo. Parce que zay henagna amizy hevitry io. Zay henagna amizy hevitry président. Déjà le premier ministre afa tsy nazava. Afa tsy marigny. Mivolagna président 1 mois délénao premier ministre. Navy reto hoe gouvernement tao anareo. Aminakazy gouvernement masaka.
parce que tetraka fa nipetraka ka izy koa nareo fa tsy navitasanareo zalahy de nianty hitanao fa tsy leonao io ministère io tsy vitanao asan'ny ministère sintrana mora tsotra mivolana monsieur le président mon respect tsy zakako ministère ty za iala tsisy olaola tsisy volan-draty tsisy rasy voninahitra zegny fa anao niany ny nomegna anao nipetraka io nefa ny tsisy raha ataonao fa kojafian'ny Alexis anao tsy maintsy hoannay anao tsy maintsy tsarianay avao aka parce que anao tsy nagnano le raha nitadiavinay anao tsy nantanteraka le vinavinanay fôtiny zay fa kajo 16 ans 65 ans nijaly tsy mety mitraka fa miondriko ndraiky tetany ndraiky tendanay tavela karaha ty zay ty ma handicapé karakory tsy mety mitraka zay mba fa ty traka iky mba ty za lavitry ialako tsigny itanisa ivola ministère vitsivitsy za aminareo ministère vo nipetraka reto aleoko maseko ministre ny Jirama zandry félicitation anao navy niany ministère ny énergie hydrocarbure eritrereto fa anao vo niboaka tsela baka andafy tam Amsterdam tagny anao nianatra momba ny asa io anao sambany zao iasa c'est-à-dire ovaza hoe premier poste nao ministre io amle raha nianaranao tandafy za tsy mampavozo anao zany fa raha marigna ambarako anao mampiombohombo vahoaka malagasy io ministère ny énergie hydrocarbure na hoe ministre ny Jirama maro Jirama Madagasikara frère tsisy mandeha milony tsisy mandeha ara-dalàna moto mbola zara misy rano baka tsy volagny kenao zao navy eo premier poste nao io tapre fianaragna nataonao ta Amsterdam kenao nandeha hitondra io la zandry hitanao za misy proposition mezandreo zany volana za tsy mila plasy fa za mila vahoaka miegny normal miegny amy rahandreo miegny amin'ny hatsaragny kenao zala andy hitondra Jirama aminao masom-bahoaka aminao mason'izao tontolo zao zandry lahy ministre ny Jirama volaniko zegny fa zao conseil ambarako anao frère ameko conseil anao hitanao DG io ndre anao tsy mikarama plus que DG ny Jirama io 7 millions 710 millions karamany DG ny Jirama io nisy raha niova Jirama rango izy navy eo 710 millions anareo ministre tsisy mikarama agnabo 710 millions plus que DG ny Jirama io adosoa io DG io fa io mamono atsika adosoanareo io DG israélien Ron Weiss io zay baka agnaranany nata Rome versé adosoa io fa io mamono atsika aboko conseil faharoe ameko anao monsieur le ministre ny hydrocarbure et énergie iala fagnafaragna carburant baka ivelagna andifasagna moteur any Jirama atsika misy tsy miroro anefa ny volagna tam fandaharagna rentany izy koa fanjakagna ro ngala aminay ro magnamia prix de réduction pourquoi nareo mandeha magnafatra menaka mavesatra huile lourde baka à l'étranger ora tsika misy tsy miroro io ro fagnamia tsika fenambarotro aleva monsieur le ministre ny énergie baka tsy miroro za raha isaka amin'ny faritany sintragnanay ahay mba mirehetry motro mba mandeha rano
fa tsisy kalera ndia ambigny carburant na huile lourde baka l'étranger nefa natsika misy tsy miroro nde tsy miroro fo mandafo mandeha ivelany atsika mbo-tragno ndraiky mosary ke anao zegny ministre ny énergie anjaranao mieritreritra solution reo namiako anao adosoa DG may fa mamony 710 millions karamany DG firy fanjava izy navy eo firy taogno izy navy eo ino raha niova amy Jirama nino mba ino rapport nataony rango izy navy eo azafady ko monsieur le ministre anao zao vaovao premier poste nao eo mba angata aminazy rapport nino nataony tamy vahoaka malagasy rango izy io tsisy izy sa tsy mahay volagna français izy tsy mahay volagna gasy volagna hébreu israélien ndraiky volagna anglais raha heny zay hentety agny zay mahay volagna vazaha gologolo fa zay tsy mahay volagna hébreu zay tsy mahay volagna israélien zay tsy mahay volagna anglais solution meko anao igny ho an'ny ministre ny énergie mitodika aminao za mala mon général Lilson azafady tonton anao zao io nandimby Nena Tekabija ministre fanajariana an-tany miala tsigny tonton Lilson raha angatako aminao voalohany fanaboaka ny ministre Ajo Andrianarivelo MMM hoe agnatin'ny décret bokitsika fanjakagna malagasy ny hoe RFT fa nohony ty fitondragna taloha ty nila nangala tany à gauche nila nandangala tany à droite tsy nasiandreo valera an'le RFT ke eto za mitodika aminao mon général Lilson foagna na contrat nino nataony Katara tamitsika na contrat nino nataony zanaka Rajoela tamitsika foana ampidiana amin'ny malagasy ny tany teto tsary nisy karany sinoa tsy haiko arabo tsy haiko nino nitondra tany navy taminay teto tany ampidiana aminay mialatsigny aminao mon général Lilson Roland de René zay raha mbakatako aminao ary angatany jiaby eto hoe ampidiana amin'ny vahoaka nosy mitsio nosy ranja pasindava nosy tsoa agnilagna lalava igny tapany jiaby avaritra ny Ambaribe regny ampidiana amin'ny vahoaka mialatsigny monsieur Lilson mon général ministre ny fanajariana ny tany fotony raha zegny jusqu'à nianty mbola manjaka amin'ny Ambaribe ao fandravandreo tan'olo fangalandreo tan'olo miangavy anao za tompoko atao vavinareo amin'ny général Lilson volagna zegny ampidiana tanytsika zalahy na nino contrat nataondreo tamin'ny arabo na ino raha nataondreo amin'ny arabo on s'en fout io tany nefa tsy tany Rajoela io tany nefa tsy tany Ravatomanga ampidiana aminay taniny za tsy masiaka aminao tonton olobe anao natsaiko mes respect général Lilson fa anao zao ministre ny fanajariana ny tany na taminay faritra varatra na tamin'ny faritra andrefa anao olo zanaka n'olo baka andrefa na tamindreo baka atsimo Toliara agny basy Toliara na amindreo tsy haiko Tamatavy Fianarantsoa Tananarivo mialatsigny aminao tompoko agnatsoko satroko ampidiana aminay vahoaka taninay ary viravragna tsy misy atakandro contrat nataondreo tamindreo tany aby reo zegny koa ny vitanao monsieur le ministre fagnajariana ny tany za manao anao sika farany za manao anao sika farany zegny raha ambesako aminao mon général Lilson
Roland de René. Io fagnatotofagna tanimbariny Tananarivo ravagna, aza asiagna contrat, aza asiagna taratasy. Ataova descente, monsieur le ministre, amin'ny Ambaribeo, fa aza magnano raha tsy manjary edy. Aza magnara mapakivy zay edy. Mazava volagna président colonel Michael igny, napetraka eo nareo iasa ho an'ny vahoaka, fa tsy iasa ho an'ny famonoagna poso. Tsy iasa ho an'ny vahoaka tokana ambadiky namonjy tary koa. Fa namadiky palito nareo, namadiky chemise nareo, cravatte nareo zo navadiky nareo navio. Mialatsiny zalahy. Faroe, avy agny zany. Raha angatako aminao koa mon général Lilson Roland de René. Vaha bignafa ataova ny fagnamboaranay zanaka Ambariobe, ny fagnamboaranay zanaka malagasy eto amin'ny tany sy ny fanjakagna ny Madagasikara, ny fagnamboarana ny simple, le simple agnamboarana taratasy ny tany nefa zay hety katramoendro amin'ny domaine ndraiky topo. Azafady ray aman-dreny, eko anao Sojabe. Fa mafy raha nataony Naina raha tsy tohaina zay to, tsy haiko raha tsy tohaina fahaizako izy Naina Tekabija. Tonton Lilson, zanakanao mivola aminao zegny, za tsy mangataka anao la lune, za tsy mangataka anao étoile, za tsy mangataka anao Jupiter ny planète Mars na pôle Nord, fa raha angatako aminao raha roe zegny fo: ampidiana ny vahoaka tany vahoaka, ampidiana ny vahoaka tany masiny, ampidiana ny vahoaka raha jiaby ny raviravendreo tamin'ny vahoaka, ary ataovany fankamorana mampamora hagnamboaranay taratasy ny taninay. Fa zay efa kajo, escalera anao andeha amin'ny domaine, andeha amin'ny topo, miala million, nefa ny dossier tsy miboaka, dossier tsy vita, taratasy ny tany tsy azo, taninao ravegna. Mialatsiny aminao mon général, mes respect. Mba ataova raha zegny, mialatsiny tompoko, agnatsoko satroko faindroena anao mon général Lilson tonton. Vitany aminao, mazo mipetraka anao. Aleo zagiaka rano tsendriky. Nareo ministre io maromaro nareo hoaniko niany. Hiditra amilengeza betsaka. Ranabavy Fanirso Ernaivo. Namanay anao tandafy teto ny tolona, ny ady. Andro manaligna atsika tsy nandry mba ho afampandrosoagna amin'ny tsara ho an'ny vahoaka malagasy, ho an'ny Madagasikara. Koa misy raha voalohany maventy amboarigny izy Jiramany volaniko teo igny, faharoe nanao ato amin'ny fitsarana. Ranabavy Fanirsoa. Teto atsika ny koragna matetiky ny sesesy atsika tamin'ny place République, ary talohany anao nandeha Joagny io atsika tamin'ny place de la Bastille. Maro volagna nataotsika taria, ary maro fandraisagna fivolagnana nataonao, na tamin'ny volagna gasy na tamin'ny volagna vazaha. Ranabavy Fanirsoa, ravoravo zanao navy eo, azadigna ny toky, ny fampitokisana, ny fanaovatsika tamin'ny vahoaka malagasy. Niananao ministry ny fitsarana, maventy raha andesinao zegny, aza atao soma, aza atao agnatinao kolikoly, ary aza atao agnatinao ny jackpot sy ny valizy
ary indrindrandrindra ny malety. Ranabavy, fanirisoa. Matoa regny vahoaka regny niala tokatrandreo, niala tambagnandreo, nitsainanao Taivato, nagnotrogno ziska nafitatanarivo. Mangetaheta ny fandrosoagna reo. Empaka, pofoko, kolokolo ny vahoaka. Matetika atsika taty Ranabavy mivolana tsekena, basy appliquer le mot hoe tsekena anao zao ministre ny fitsarana. Ny tiako aviagna. Tsy hoe tsy hainao asanao. Hainao asanao, mataonao navio, ary natokisana anao namiagna fahefagna navio. Fa zao izy. Mialatsiny aminao Ranabavy. Politique tsy mahava. Ary politique tsy atao ifandrafesana. Fa izy koa hitanao mavesitra aminao le hitondra ministre des Vaisseaux. Mahita fialagna koa. Fa aza atao raha ampatezitra zay vahoaka koa. Ny tiako volagniny karaha ty madame le ministre justice, ministre des Vaisseaux. Angatako aminao Ranabavy. Tsaroanao tsika taty ny koragna. Tsaroanao tsika taty ny ady. Tsaroanao tsika taty ny dadadada hoe diovan'ny fitsarana. Adosoa jiaby rango baka aminay avaratra agny jusqu'à sud agny Morondava agny. Ireo procureur, président tribunal, greffier, tsy haiko nino pénitentiaire, tsy haiko nino jiaby reo. Fa reo ny tompony antoko amin'ny kolikoly amin'ny tribunal. Indrindra. Koa nisy donc voalohany zay avaratra agny faharoa hoe tribunal ny agny mampiteny mona. Amin'ny Diego ndraiky amin'ny Ambaribe mampiteny mona madame ministre. Hainao raha zegny atsika jiaby nikoragna raha zegny taty. Navy an-tanàna anao, zay ndraiky mbo avy. Fa zay mizahatsigny karakory tsindraka kadansinao. Diova. Amin'ny Ambaribe matetiky za taty ny vola, ary matetika atsika taty ny koragna hoe amin'ny Ambaribe oh vraiment mila fafazanao eau de javel. Zay voasiavanao blé, zay voasiavanao laigny, voalaigny, fa amin'ny Ambaribe tribunal. Fa Morambiky tsy tribunal mbahoaka, fa tribunal ny pesosy. Anjakany vahiny tribunal aminay na procureur io, na président tribunal io, na greffier en chef io, na tiako même planton koa fa amin'ny tribunal rien à voir. Inavitable madame ministre Ranabavy Fanirisoa. Ary za matoky fa district zegny misy première instance jiaby, faritany, cour d'appel jiaby diova madame le ministre. Fa ro io koa mbo io fo tsy ho vitanao zaraiky zegny. Fa eto zay iaraka iasa aminao Ranabavy. Atsika jiaby taty nandoky na masaka nagnandrongana atsika fitondragna teo igny. Keniana anao avy eo ambelanay raiky. Non. Fa raha nangatahiny vahoaka tamitsika navitatsika jiaby nagnanzigny taty, igny koa valy amin'ny vahoaka hoe zegny. Raha angatako aminao voalohany madame ministre, sosikevitra miako. Kare mba ataova lalàna na tekre mifehy reto avocat, greffier en chef, président tribunal, procureur, sy mpiasan'ny tribunal sasatsasany reto mba ataova contrat 1 an ro miasa amin'ny plasy araiky. Tapitry 1 an ndreo ro mifindra.
na roa findabi mape agny na roa alfasa kôtsotsôro agny fa azambela 3 ans 4 ans 2 ans 5 ans io 1 an fo contrat mezaroa madame ministre ranabavy fanirsoa fa io no mamotiky tribunal amitsika eto ty fidogna fipitragna plasy araiky mamono vahoaka ty faroe ngatako aminao madame ministre justice ministre de vaisseau angatako re tompoko mifagnatogna anao ndraiky gasikara mifagnatogna anao ndraiky ministre ny intérieur mifagnatogna anao ndraiky ministre ny fagnajariagna ny tany madame ministre ranabavy fanirsoa raha angatako Madagasikara jiafa misy radio FM mba mangataka aminao za madame ministre ambararo olo aby reo piasan'ny tribunal indrindra fa ny procureur sy ny président tribunal mangala fotoagna 1 heure agnatiny 2 fois par semaine reo amy radio magnano fandaharagna mampianatra vahoaka malagasy ny lalàna amy tribunal na mikasiky tany io na mikasiky fitoriagna io na mikasiky divorce io na mikasiky tsy haiko nino io kofa lalàna ny code pénal sy ny sisa sy ny forongony mamehiny ny tribunal mba apitra tompoko fandaharagna manokagna indroe isan-kerignandra 1 heure de temps amy radio amy télévision fa zay kazazarigny la muziky kawitry vody zay kazazarigny la muziky fagnasasaha io fa aboa mbo ikoragna gasikara za baka io mikasiky ty radio sy journaliste reto ke zegny raha angatako aminao madame ministre de vaisseau na ministre de la justice nazava koragnatsika taty ranabavy nazava fiadivagna atsika jiaby taty mbola anao zaraiky zo amitsika jiaby taty nazo place boko placenao tsara fa mavesatra idika madamo aloha boko anao tsy ataoko mamifa anao zo ray mandreny be indrindra ao donc za koa tsy diso aloha anao ataoko hoe mami Christine Razanamaso dade fagnajanganao dade ialako satroko aminao ministre Christine Razanamaso ministre ny MAE nao niany fa maromaro place nao zay navy ministre ny vaisseau anao navy présidente ny assemblée anao fa niany anao ministre ny MAE ministère des affaires étrangères rangatako aminao voalohany madame ministre ny affaires étrangères diovany ambassady ambassady jiaby diova apitany ambassadeur fa zao izy agnatiny ambassady aza asiagna zanaka ny kaloafa mialatsiny tompoko fa zay koa ty mijaly koa fa andeha amin'ny ambassady torongindro zay koa fa midriky ao nde zay tsy asiandro blé tsy asiandro de javel karaha tsy gasy surtout anao koa midriky amin'ny ambassady ny Paris io tsy haiko ambassady ny babandro sa ambassady ny mamandro kotie midriky amin'ny ambassady à Paris mami Christine Razanamaso tsy asiandro valeur foiky rango anao midriky ambany eto misaotra agnarana carte d'identité anao takigna atao agnatin'ny cahier anao manonga agnabo raha zay mahazo zay eto teny angatako aminao mami Christine Razanamaso ministre ny MAE ministre ny affaires étrangères diova vraiment diova ny ambassady tsisy la aza asiana kilafy la famille cousine cousin wala copine copain
zegny namotiky fitondragna teo aloha. Ke za mialatsiny aminao dady e, nitsika jiaby ambasady io fa tsy ndroza raiky, tsy ny zanaka mentso malama za raiky, zehe ty gasy, zehe koa midry koa tandrignesa raha tadiavinay, hameza zehe raha tadiavinay, fa zehe ka za atao rombotromba. Mialatsiny tompoko, ary asia vazanaka côté koa mba miasa ao, fa zehe ko me volagna vazaha hoe zehe me mitendry ordinatera ao. Zehe taloha ne zanaka côté tambany teo mpangala agnaragna mpagnaboaka agnaragna, nagnino na doso fotony makoa. Ke mangataka aminao za dady Christine Razanamasoa, ministre ny affaires étrangères, amboara diova ny ambasady magneranao zao tontolo zao. Mialatsiny aminao mami, mialatsiny aminao zalahy. Nisy problème anao tam président ny assemblée, vahoaka malagasy jiaby na inakinaka nalaelo anao. Niananao mipody en place mami, dady Christine Razanamasoa, tandrignesa raha volaniko aminao fa mafy mahazo ny diaspora agny ivelany, aty ivelany. Ko fa idrika amin'ny ambasady eo anao vola, zany any maigadra sa zany any hazon'igny. Za navy nandeha nagnamboatra raha atao mbarako anao dady Christine Razanamasoa. Nilideko tao andeha nagnamboatra carte de résident maha malagasy za en Europe. Ah mon Dieu Seigneur, io pari io tsy haiko izao otrino tamizegny 5 €. Or que normalement io fangalagna carte de résidence maha malagasy anao io gratuit. 5 € la lendro aminay to. Za navy to mitondra enveloppe timbré. Ah, izy ty tsy ela azonao fa afaka 2 andro 3 andro defa tonga any aminao. To maintso malama zay. Iska izy mikoragna aminaka fa nievigny asisiketo. Asisiketo. Za mitokiky zany za izo. Sura, nambarako izy. Madamo io koa mitandregny zany any heny fa zany volagny izy. Fa za tsy anongina agnaranazy parce que eko agnaranany. Ary izy mbola ao. Aza matahotra anao, ho avy ana aminao tsy ela, tiane zavatra. Ok, ça marche. Nefeko 5 €. 3 andro na farany be efatr'andro izy. Dady Christine Razanamasoa. Nino raha nisy? Ndraiky nandeha 2 mois. Comme par hasard zany isy diako ta Paris, blanco za fa naveto zany dalo amin'ny ambassade onde za carte résidence malagasy za. Oh mon Dieu Seigneur. Besa tsiniky za giakarano. La tsy tokiky za giakarano tsiniky. Mbola carte résidence malagasy zao. Za ndray métis, za managna droit managna carte résidence malagasy. Za misy casier judiciaire mbola tsy maloto. Indra nisy. Za navy teo mbola i mama le mentso malama fagneva sisika ty tsy mety mipetraka igny tojoko. Ha! Manahoana Ramse? Ninazy nataony aloha. Za ny hevitry. Retour en l'envers donc volaniko courrier nakany igny ninazy nataony aloha. Tampoko izy nandatsika volagna. Zany za izy masoko anglais. Anao koa tsy tandafy teto volaniko gauche droite namiako anao zany boka bureau. Indra nisy. Mbola tokizany za valine, ha le taratasinao marina. Tsy lasa fa mbola ato aminay, efa tonga eo ihany anao fa andraso alaiko te omeko anao. Zegny raha nisy to. Za voany raha zegny. Nambariko taminazy, madame. Do magnotany amin'ny ambassade ao, misy caméra ao. Tsy haiko nahita ny caméra za tamizegny fa zava ao.
izy na avy baka tagny le carte namiany zao fa le enveloppe tsy napodiny aminakay dikan'izegny tsy haiko na le timbre tamin'ny enveloppe nadosony je sais pas tsy haiko nino nataon'le enveloppe tiariko devant izy carte igny en 4 morceaux natsipiko taminazy aloso ndraiky niany za tsy tiako miditra amy bureau n'ambassade parce que sale maloto dady Christine Razanamasoa ary maro vahoaka petraka andafy aty mitseky mitaregny mitomaigny koa fa hidriky amy bureau n'ambassade malagasy za managna camarade maro marocain ivoirien misy manafy namako zay André ivoirien izy nandeha tamin'ny ambassade ndro angala carte résidence nany et pourtant izy managna nationalité de naissance babany vazaha mamany ivoirien izy nagnatriky demandinazy igny niany za tamizay mbola niasa Paris avolaindreo tamin'ny ambassade izy koa tsy me dérange anao est-ce que anao afaka mandalo après midi na hoe amare volaniko taminazy tu sais André atsika miasa donc côté ici amare donc ambila amare tsika aveo mangala zo bon volagniny André tamy madamo igny amare za mandalo mangala izy à quelle heure André n'importe quelle heure tanao anao ravoravo anao midika amin'ny ambassadin'olo anao maregny résultat bien tsara zay kiakandra zay niasa tamy zone io zay nandeha teo tsisy 1 franc ny fainy André manafy ivoirien namako io tsisy mbola euro to koa zay nandeha teo nomaly mangala sary ino biométrique igny amin'ny ordinateur oh mon dieu volanko raha misy nino raha nagnino non sérieux ngosako anabavy ni tiariko en 4 morceaux carte devant madame igny nalio za loso za tsy nagnanta veloma taino taminany jusqu'à niany ke za mitodiky aminao mami Christine Razanamasoa za mitodiky aminao dady Christine Razanamasoa ataoko dady anao ataoko mami parce que fagnajagna zegny olobe anao fa azoko atao hoe donc comme misy voalohany faharoe donc anao agnatin'ny les 3 premiers ray aman-dreny agnatin'ny ty gouvernement masaka ty tsy gouvernement ta fa ty gouvernement masaka ty o carré madame o amboara araha maso ny zavatra mahazo ny diaspora aty ivelany izy io na Canada na Amerique na Asie na ia na Australie na an'Afrika tety raha tsy namanagna ny mpiasany ambassady aty raha zegny carte résidence zegny tsy tokony hifagnavola miala tsiny tompoko fa mitsika agny raha jiaby vola jusque anao fitra amy kakazo agnaty ala mbo angalagna vola raha tsy toetry raha tsy teza tsika nga nefa niavatsika africain reto zava ro ne mba mivanga papier ramo ro io ne mba mivanga encre ro io ne mba magnefa piasa ro io ne magnino misy raha ifagnavola misy raha tsy ifagnavola fa magnino tsika atsika fa saigna mitondra enveloppe timbré mbola tsy livrenareo koa le ran'olo tampoko izy avy eo mbola fout la gueule ataonareo izy ke za mitodiky aminao mami Christine Razanamasoa ajaiko anao reniko anao dadiko anao mba zahava raha zay ministre ny affaires étrangères fa trop c'est trop
Faroe, mbola aminao fo za dady Christine Razanamasoa. Mifagnatogno anao ndraiky ministre ny intérieur. Fa misy raha tsy logika ao zalahy. Ino tiako volagniny? Magnatogno anao ministre ny intérieur Christine Razanamasoa. Dadiko, mamio. Andafy aty anao magnamboatra passeport. Ireo tsara nangataka hoe les 3 bulletins de paie no. Pourquoi tsika agny magnamboatra passeport na magna renouvellement passeport ke mila dernier les 3 bulletins de paie mba azave aminay koa ny azafady. Misy ao zegny. Ben oui, raha tsy tokony agny faigna vola carte de résidence miala tsiny tompoko. Tsy keko zegny carte résidence tsy faigna vola. Tsy raha carte misy timbre andeha hifanao vola. Oe mila mivanga timbre atao amin'ny carte nareo ty. Fa carte gratuit. Oe maha malagasy anao agnamezagna anao ziny. Non, 5 euros, 25 euros, arakaraka le dom-tomation izy. Non, attends, oh! Ke eto zany mipody amile koragnanaka tapaka to. Magnatogna anao mami Christine Razanamasoa ndraiky ministre ny intérieur. Ino moa vienareo amin'ny intérieur ao mangataka les 3 bulletins de salaire ny andafy aty, zay magna renouvellement passeport, ataonareo nino? Fa nanonga boka zegny. Fa il y a 17 ans zany namboatra raha io to tamin'ny ambassade to Longonaka. Za mbola tamizay mbola 5 euros. Mampitaregny olo. Atoniny bulletin de salaire olo miasa andafika intérieur agny. Antananarivo agny mila les 3 derniers bulletins de salaire anakandafy. Moi, bulletin de salaire c'est secret. Ndre vadiko antragno fo za koa nisy vady antragno tsy amiako bulletin de salaire anaka. Karama anaka midriky agnaty compte hitany. Heny fa olo ty mikarama parta telo. Point barre. Fa andeha agnamboatra passeport, renouvellement passeport, mila bulletin de salaire an'olo à l'étranger, n'importe quoi. Foagna zegny resaka bulletin de salaire zegny. Izy koa nareo fa nandifasa nay copine carte d'identité, nay copine carte résident, nay copine carte séjour. Ataova passeport nay, ifenay droit ampidiana. Fa tsy resaka bulletin de paie. Ino idiran'ny bulletin de paie agnatin'ny renouvellement passeport? Ino idiran'ny bulletin de paie andeha hagnano passeport? Ça n'a rien à voir. C'est des magouilles. Mialatsiny dady. Mialatsiny dady, mifagnatogna anao ndraiky ministre ny intérieur fa tsy marigny zegny. Zay andafy eto magnamboatra passeport vazany, mirenouveler passeport vazany. Droit ifeny. Nde izy tsy ampy 10 jours, même pas. Anao fa kaindroa, vous passez à la mairie ou vous passez à la préfecture, votre passeport est fait. Non mais franchement, mandeha jangoany mbola ignefa vola tsika ty teteky ry avako aby. Mialatsiny manderaka le raha mami Christine Razanamasoa azafady zalahy. Tsy anao ny siako. Fa fomba fivolagna anaka karaha za ty tsy mahay mivolagna mora, za tsy mahay mitsiko. Za lehilahy baka. Za tsy zatra minafiky misoalata. Nakara koa fa tsy marigny naka bokako.
mba diova le ambasady za lafa magnala baraka. Anao tsy mahita raha zay koa tsy ambasadiny malagasy fo. Antananay magoy fa trop, andafy aty mbola trop koa raha ataony ambasady. Non. Zafady. Ke zegny raha angatako dady, mamie Christine Razanamasoa, en tant que ministre des Affaires étrangères, diova zala ambasade. Aza asiagna zanakankalo hafa o. Zay haiko ty mifeno ty mehe miasa o. Nde zay ataonareo planton tsy magnino sabo zay mba rerene zay miasa amin'ny ambasady. Fa tsy zegny rango amin'ny jardinier, jusqu'à amin'ny nettoyeur, jusqu'à amin'ny bureaucrate, maintso malama. Zay moa nino? Za tsy magnasiaka zamo. Fa za mahery fivolagna. Za tsy mahay mitsiko. Anao boka nahe raha zegny donatsika tamin'ny eveza tary, karakory nataoko ro vazaha io tsy niafatra. Io donagny tania. Vazaha zay tamin'ny eveza tapari tary, io donagny tania. Vazaha ro tsy ambelako miaigny. Samby vazafo. Ary samby malandy. Manasa olo fotsy ataoko. Io dona maeza. Des années zay niasa tapari to, tamin'ny eveza. Couvre Paris io. Wassalamu alaikum. Karakory ma chérie malale. Ke zegny raha angatane. Zay efa mandefa passeportnay magnainy. Photocopie carte résidence. Bon, carte séjour baka mazatra atsika. Mandefa photocopie carte d'identité recto verso. Mandefa copie gasine. Ara-dalagna. Casier judiciaire ane zay boko nde takina ro bulletin de salaire. Fa ino ma idiran'ny renouvellement passeport, nde fagnamboarana passeport en bulletin de salaire. Anareo fa mivolagna tsy haiko firy million magnamboatra passeport. Ifenay droit, ifenay timbre, amboara passeport ne andesin'olo igny mipody. Fa tsy niany zay tadiavinareo taratasy zegny hoe tsy ampy zegny hoe taratasy, tsy ampy zegny parce que nareo mitady pesosy amin'ny migration. Zegny raha nivolaniko migration tety spécial tandrareky igny. Amin'ny toetsaigny lomory tsy manjary amin'ny ministère ny intérieur amin'ny migration. Ke mialatsigny mamie Christine Razanamasoa, madame ministre affaires étrangères, zahavanao ndraiky ministre ny intérieur raha zay fa zay raha maloto amin'ny migration vadika atsika. Zandry Lagaskar. Ragasy. Za koa nisy nankasitraka anao donc tamin'ny fandaragna anao tamin'ny Real TV gasy. Za koa niasa de za mbola tsy nangataka niasa ambilafo za tsy miditra koa reniko fa za koa nangataka niasa amin'ny ambassade à Paris misy tomboko ndre farane samby maintso malama fotony za tsy agneka ambakendro baka. Nde vazafo tsy keko magnambaka zaka intsika ro. Aleofo za mivolagna. Zay koa miditra zay magnefa nareo amin'ny ambassade aleva comme il faut zay volagna aminay la vérité. Et rien que la vérité, je jure. Point barre. Kofa tsy hainao miasa amin'ny ambassade, miala maro olo me miasa. Ragasy. Félicitations zandry la. Za fa ela zandriko Gaskara nivolagna hoe ty olo mendriky resaka culture, resaka serasera. Anao mbola tamin'ny Real TV. Nandimby émission ranaba émission ndreo mandimby asonao igny. Émission ranabavy Ultina Real. Za koa nisy folo voalohany. Za 5e nankatianao Zandry Gasy. Na Ragasy. Na Gaskara Finsoa.
Ouais. Fa zao raha barako anao zandry lahy. Za tsisy raha kianiko aminao niany. Fa solution ameko anao zandry gasy. Gasy karaha fiansoa. Za mahita publication mandeha agny tsy haiko zigny na anao na tsy anao hoe zahavagna date fixe ny fankalazagna ny bonne année ny malagasy. Solution ameko anao zandry koa e. Ouais, invité des jours ndraiky araiky koa boko rô invité de Zuma. Voilà. Invité de Zuma baka ny Ultina Real. Invité de jour zizay ny any zandry lahy gasy karaha fiansoa. Samby invité baka rô. Zandry gasy karaha fiansoa le resaka hoe bonne année ny malagasy. Aza mandeha lavitra zandriko. Président Dadabe Tsirangana paix son âme nagnano signature tamin'ny 14 octobre 1958. Aleva datiny 14 octobre io. Ataova amin'io bonne année tsika malagasy. Nefa mal. Tsy mila digny, tsy mila tsakaregny daty, tsy mila andehanagna moasy, tsakaragna masony amboatoragna, tsakaragna tsy haiko katra meky, tsy haiko nino. 14 octobre 1958, 67 ans, nagnanovagna soni nangalatsika indépendant, ataova amin'igny daty ny bonne année ny Madagasikara. Le vahoaka malagasy. Nefa zandry. Simple. Anao tsy nila nandiniky lavitra. Alaykum salam barakatuh karakory mamanzanako. Nareo la réunion zegny. Anao niany moa tsy nandeha Allahu akbar. Sa tsy ny kilera. Ah, tsy ny kilera. Araiky zegny zandry la gasy karaha zandry fianso. Ty grave gasy karaha fianso. Solution meko anao. Za tsy nikivolagna raha maro aminao fotony dossier nao tsy nikabokako maro. Ano, misy mampitikiky za koa ato. 14 octobre zegny daty nagnongagna na raha jojo. Nareo zalahaviko. Namagna miongagna kaza ataonareo daty zalahy. Safy amizay nino? Gasy karaha fiansoa. Nivolagna koa anao hitako amin'ny publication anao hoe ty resaka radio télévision ty. Ha zalahy. Za io tegna miombon-kevitra aminao gasy karaha fiansoa. Miombon-kevitra aminao za fotony nino? Ty resaka radio ndraiky télévision privé ty nandroboka raha maro teto Europe. Agnisany naviany walaola ta Europe indrindra ta France teto tamin'ny fotoagn'androny nisy chaîne zay ka indreo hoe la 5. Nidirany mal be zegny teto. Salut mon frère Prime. Ndraiky nifoagnana io chaîne la 5 io. Fotony iny maro raha tsy ara-dalàgna tagnatiny. Ke eto za mitodika aminao zandry lahy gasy karaha fiansoa. Ataova sasalom. Titezanao baka amin'ny avaratra agny jusqu'anao avy à sud Fort Dauphin. Zay radio tsisy licence, tsy ara-dalàgna, na télévision, na ny député io, na ny ministre io, na ny tsy haiko azovy io, vonoa. Tanky tsy magnefa licence aminareo amin'ny ministère ny communication. Licence io ifegna abokao ataova magnefa par an
rôme licence de fréquence. Karaha io misy vola midika amina rô amin'ny communication. Apodiko zany gasy. Aseva magnefa rô droit. Nangataka le fréquence, modulation. Le FM. Aseva magnefa rô le droit. Amle fréquence une télévision Hertz. Parents amizay rô misy vola amizay ifendro. Fa mitsikany zala radio télévision maniry. Karaha haitra mijangoany tsy vita aminay diagoriny ingandra zozo iny. Sosikevitra meko anao zegny, araiky zay. Faroe! Momany anao magnano fititeza party. Fititezagna district. Mikasiky radio télévision ty. Zandry gaskara raha mba tadiaviko appliquenao zala. Foagnano ny journaliste fantôme. Aseva magnano formation ro. Ke izy koa misy journaliste fantôme agny. Za tsy hitako diplôme. Parce que Roger, c'est pas la peine ronde impodinao université, andianatra communication. Aseva magnano magnano ino formation de communication ro, c'est-à-dire Zandry Gaskar, asiava centre formation de communication isaka amin'ny faritany. Farafaratsiny, alika matiny ro managna certificat. Même ro tsisy diplôme de journaliste. Ro misy certificat de journaliste. Zero vo livrenareo carte journaliste. Fa aminay avaratragny. Journaliste fantôme feno aminay. Erany Madagasikara journaliste fantôme feno aminay agny. Radio fantôme, télévision fantôme, feno Madagasikara. Solution aroe zegny tadiaviko aminao, ministre de communication et culture de Madagascar, Gaskara Finso. Amboara zala. Mitady solution anao, zazokinao eto. Zany antra io, manapaezagna amin'io za. Reharehako zegny, ary direko zanaka mivaritra zegny. Mianara raha tsara riavako azy fa aza finaritry magnano rapopoko. Karaha zegny ro. Téléphone reto Orange, tseko Airtel, tseko Azov reto. Ampagnifa taky koa fa tsy magnefa, afodia. Mitaky vola crédit forfait amin'ny Orange, amin'ny Airtel, tseko amin'ino. Hendro. Fa ro io ny mamony vahoaka. Ary ediva koa en tant que anao ministre de communication, magnatonga anao ministre de poste et télécommunication, miady io réseau ampiasainy Orange, Airtel, Telma io. Ajotsoa vidiny méga fa tsy zakany vahoaka. Ro karany ro ne mangorokarena amitsika io, midaboka anao anendy agny, bombe agny magnaratondro io. Anao koa tafipetraka agny tapako loko. Fa magnindro avy amitsika io magnambanimbany atsika. Mialatsiny, monsieur le ministre Gaskara Finsoa. Fagnatonga anao ndraiky ministre de communication poste. Amboara raha zay fa maro loatra fantôme. Madagasikara nanjary tsisy tsy journaliste. Tampoko ro boko magnano rédaction, zafady. Ro magnano rédaction ndre manoratra tsendro, ndre volagna vazaha, ndre volagna gasy. Ialary. Anao amizay manjary ino? Adany kajoro, mamaky taratasy. Vavanao volagna jerinao magnampy. Mialatsiny zafady. Zegny raha solution aroe zegny ameko anao tsiny pour le moment. Gaskara Finso.
amboara atsika zao le fagnovagna tadiavintsika zandry lahy gasikara feno soa igny resaka communication culture ora gasy zao lesy angatako amy lahy aloha zany nao teny Tananarivo amizay ngamba ny azony lahy tiako lazaina pikabary lahy ary lehibe ny placenao ao amy kabary malagasy zany hoe anisan'ny zava-dehibe mampiavaka atsika malagasy io resaka kabary io fa zao raha angatako amy lahy lesy gasikara oka lesy mba tanterao ny ataka anay mba hakaza ovanareo gn'aran'ny tanànanay teneno zalao amin'ny FTM foy be ny tosary malagasy tsy haiko na mbola miexiste ro ina fa tsy miexiste teneno eo amin'ny FTM gasy hoe aloha hipetraka amy fomba fiteny paty ny agnaran'ny tanànanay na zatra zay kofa ankifiny fa tsy ankifina ambario be ialanareo io nosy be nareo io aminareo afa misy nosy be zay tsy mila ambilanay ataony ambario be na Elville point basta bialagnana fa tsy abelanana antsuihy fa tsy antsuy ho any antsuy sui zegny aminay agny vorogno kofa tsy vitanareo manogno izy ambilo be ataovany karabe ene tompiny fa tsy hoe ho any ambilo be estantsoroka anivo rano fa tsy anivo rano anivo ranonareo nino zo maregnareo farina nosika misy tatamy maniry ke raha jiaby zegny en tant que anao ministre en culture lesy ragasy mba amboara zalahy asa robatigny le agnaran'ny tanàna magnino zay tsy mikaiky aminareo agny hoe anareo mivolagna Agnalamanga za tsy mety manga Tananarivo hoe na ino izy ataonareo Agnalamanga fa ino manga maniry aminareo ry atao Agnalamanga c'est un truc bizarre aza robaky le tanàna zalahy kofa antsalaka gn'ariny antsalaka fa tsy ho antsalaka sy ty maregnareo salalaka ho antsalaka antseranana nareo nino io tsy antseranana io maregnareo aéroport sa regnareo port antsiranana nde tsy nanana antsiragna na GNA zay vonao magnano NA à la fin antsiragna na ambalavelogno fa tsy ambalavelo zo marety morony karaha nareo Tananarivo vonzoky zay ataonareo zegny Agnalamanga nde manga tsisy aminareo nareo magnano Agnalamanga ataova Tananarivo na zatra olo jiaby manga nino lereo magnafitra manga baka aminay angy manga ne jiaby fa lafo vidy zao tellement mpaningegna Tananarivo raha tsara ne nahazo zay tatombaty ndraiky namakety ary mivanga manga voany araiky 2005 5000 mashallah sokrany ke anao zao ministre en culture frère amboara le fomba fivolagna fa ty grave zany gasikara ministre en culture io raha ny volombolaniko cheve maïste io non atsika boka mila fagnovagna ton aleo dovitsika complètement
fa ty raha angatako aminao zandry gasy amin'ny maha ministre ny culture anao zalahy. Oka tsika tsy andiandia ny fomban-drazana ny sasany. Mialako tsiny aminao zandry gasy, Gasikara Fiansoa. Aza diadiavinareo ny fomban-drazana n'olo. Magnino ma zay tsy mitarimy bengy aminareo Tananarivo agny? Magnino zay tsy mitarimy osy aminareo Tananarivo agny? Fa nareo ndraiky magnafitra osy baka aminay aty, izy fa vonegna fa madio alefa Tananarivo. Fa magnino anareo mitondra lambo mandeha amin'ny tanànanay fady lambo? Magnino tany masinay nde lafinareo amin'ny arabo doany? Magnino tany masinay kignin-drazananay alafinareo amin'ny arabo ravendry sasany? Gasikara Fiansoa, mialatsiny aminao zandriko. Anao ministre ny culture, amboara ravagna tsy mety fa zay mitady raha tsara. Magnino zay midika androvaria Analamanga, Manjakamiadana, Amborimanga kely, zay magnadozy kiraro. Fa magnino anareo mandeha amin'ny ary Aberamanja lerany ino? Atafadigno ko. Besa zagia karano boka memoire naka avelo. Lerany Tsangatsaigny. Normalement ko fa Tsangatsaigny zandry gasy Fiansoa tsy azo itondragna basy ndraiky teny militaire io. Tsy azo ampidiragna kiraro io ko Tsangatsaigny. Kare zandry gasy Gasikara Fiansoa ajaly fomban-drazana zalahy. Anao zao jeune ministre de la culture, fa raha zegny tsy hainy cheveux maïs parce que tellement izy bado. Nde izy mbola mignoignoigny agny hoe azegny hoe radio la kelera koa radio la mipody eo zoko be ko mbo velogno tsy possible ipodiana ny radio la io. Raha Jojo izy fa nitaila rotinany igny izy fa roso. Mba ajaza la azafady zala gasy. Identité de culture zegny donc ahaizanao izy. Mba atsapitra en place. Tany koa fa volagninay tompony io tsy mety lambo io tsy mety zegny hoe aza forcegna riavako aby. Ampidiana le fomba. Zegny fone mahavitsaky betibetiky tsy malala fomby. Any karaha tsy manjary jiaby atao amin'ny Facebook ato. Za tsara nahita ke rombotromba ndeha boka amin'ny Facebook tsy olo foare. Masontoko zegny koa fa rombotromba ny boaka amin'ny Facebook aminaka zegny masontoko. Anareo ndraiky nahita fa nipoagna mazengany dirany kiraro doanao. Pourquoi anareo mampidry kiraro amin'ny doany sasany? Mitondra maramila mibasy. Tsy fatao zandry gasy anao koa tiantra fomba aminay avaratra agny. Antogna za frère, ampianariko anao. Na sava na diana. Tsy fatao frère. Oka mipoditsika amin'ny plasiny. Ino magnarana anareo ministre en culture, or le culture diadiavinareo. Or le fomban'olo diadiavinareo. Est-ce que anareo zao ravoravo zazoko be nidika Manjakamiadana ndraiky kiraronaka? Non. Est-ce que anao zao Gasikara en tant que anao zanaka ny Tananarivo za nidika Amborimanga kely rova amin'ny kiraronaka? Non. Pourquoi? Ino différence tsika samy malagasy zala? Oka le fagnajagna misy. Fa tsy zay zala. Tomba zao io miboaka amin'ny Facebook, miboaka amin'ny télévision, n'importe quoi. Masontoko agnaran'zegny. Sobaiabaka nanjary lamody. Tsy siasiny.
parce que tsisy lalàna fy mipetraka nefa nanata aloha misiky ny sobaya zegny ndenao taloha kitambo karôkarô zegny soja be misikiny izy fa zao io kitambo karôkarô ry sasany magnano lomboko fandriagna sagnatriany vava sagnatriany koragna mandeha kazobanao kitambo karôkarô ndry dadila lafiagna eo magnasongondreo ro agnabony ory avako aby toetsaigny nino aboko nareo vola zay ty nongoagnandrazana zay ty nongoagnandragnara normal nareo ngoagnandrazana ndraiky ngoagnandragnara le nareo mbo ngoagna koa fotony atsika tsisy jery mialatsiny zalahy aza ataonareo soma le fombandrazana aboko nareo andeha ngataka amy razagna eny nde razagna tsy ajenareo ka nareo nde ngataka amy razagna aniny bestantsorogo anareo boko mbelo ka sayan'olo amy razagna nde nareo fo tsy magnaja le razagna normal anareo sayan'olo amy razagna ke za mitodiky aminao zandry gasy rahalako Gaskara Fensoa anao zao ministre en culture frère zahava toetsaigny fomba zay fa tsy mety za tsisy tension za tsisy za salama vatagna tsy marary non fa mandreraka le tsy fagnajagna razagna tsy fagnajagna fomba zalahy ary ty za mitodiky aminao zandrilahy Gaskara Fensoa zahava le plus vite possible et tous les moyens sont bons raha mandalo amin'ny ambarobe eo fagnadadiavagna fombandrazana eo Gaskara Fensoa anao mehe raha zegny tsary nisy zanak'antany nanjaka oka tsy zanak'antany andidy anatraka amin'ny ambarobe eo anao koa fa zanak'antany anao dehors antany fa tsy anao andeha hidriky amy fanagnany ampanjaka be ne andidy adiavy mialatsigny aminao monsieur le ministre Gaskara Fensoa zahava raha zegny le plus vite possible fa zegny raha mandalo ambarobe za tsy heniko maro volagna amin'igny fa za mbo avy amin'igny ziska niany zay amy sababondraha zegny tsy hipitrany ampanjaka amineo zay ohatry zay fa tokony isy ampanjaka nipetraka to fa tsy olo baka antany egny ampanjaka ny songo tantany tanka hoe zazazaka ampanjaka anao zanaka ampanjaka fa anao zanaka ampanjaka antany zanaka antragno ny manjaka azafady ke raha jiaby zegny zandry gasy mila fagnapiagna baka aminaka za zokinao eto vogno décidé agnamianao hevitry ary hitsangagna hiaraka aminao magnano zegny za sarotiny amy fombandrazana zegny aveko mitsangagna miaro ambariobe maty za ho any ambariobe velogno za miaro ambariobe fatelo culture monsieur Gaskara Fensoa aza asiagna kiavakavagna aza asiagna avertissement reto mpanakanto mihira amy teny vetaveta mialatsigny zegny mpanakanto na mpihira tsy faly amizay mamalia za fa tsy ankasitrahako ary tsy mamango amy zoky be andihira ke asasaha Gaskare fanamvozagna fagnamboaragna fagnadiovagna tadiavitsika zo zegny mpihira magnasasa hiranazy magnavetaveta hiranazy ampiara lalagna ary aseva lalagna
oka tsika fagnaja zala anao koa fa tsisy hira tsy mehe mihira bitra karaha toko za zoky be tanareo za tsy mihira parce que tsy hira tsy anagnako fa za tsy mehe mihira aleoko za mangi fa tsy andeha gnano hira vetaveta fagnasasa agnaby sur scène n'importe quoi mialatsiny aminao za gaskara za miambigna anao zandrila amaragnako izy avy za gaskara feno soa izy koa tsy hainao tantarany Ambaribe frère venao mizaza ka ia za fa raha tadiaviko aminao gaskara feno soa nianty regninao fandaragna anakaty mba tsangananao zala ko anao mila onjombity ifeko vitinao mandeha amin'ny Ambaribe ataoko onjombity anao le retoro siria volagna aliabody tasianao mazoasy edi préfet rond-point n'impodiana place ny fazigny fomban-drazagna anay ampodiko zandriko anao gaskara feno soa adosoko satroko mikoezy anao mitsangana anao ko anao mila onjombity ifeko onjombitinao manafa mijotsoa amin'ny Ambaribe anao takia tadiava aleva dossier ny rond-point io fa misy olo amy la mairie ao magnano mokondoa anazy dossier ny rond-point io tsy amezandro ary ro nagnano contrat ndraiky andilagna io matanana ny andilagna sa io razagna ny andilagna mialatsigny ahy za koa nanogny ny agnaragna anao eto manafa amin'ny la mairie ao tsapenao tany meky ministre ny culture anao zala fa nidebloquendreo vola zegny vavany aliabody be ny tanànany Ambaribe ny vola za koa lany ampodiko rond-point mialatsigny aminao gaskare za ndraiky tsy agnamenao ultimatum fa mitsangana ko anao mila ifeko onjombitinao andeha amin'ny Ambaribe angala dossier io contrat nataondreo amin'ny andilagna ataondreo fitadiavam-bola amin'ny andilagna nandeha nagnaratsy manjaro amin'ny rond-point ne io mialatsigny aminao gaskara ampidiana rond-point ne ministre mbola zeny anao ary anao managna maizy azy anao ampikabary malagasy teo fagnanaovany Razabeny akabary teo nagnanaovany 26 juin zay tsisy kanjany mamasigny ne io bazary io Razambeny teo mitoko même mialatsigny mialafondragna tsoko satroko même dada be tsiragnana ko izy fa avy anosy be Ambaribe io tany fandianana io izy mikabary izy ka marandraigny teo magnano sous les drapeaux misy drapeau teo ampidiana fa tsy nanjara andeha maniany fandroaka ndraiky angiriany fandroaka tany masiny iny io gaskara feno soa doany io kignin-drazagna ane zafiny fotsy zafiny mena teo nagnanaovany dadilahy Kozobe joro nampitabatra zafiny fotsy ndraiky zafiny mena takine raha jiaby tagnatin'ny raha igny teo nisy sajo to nisy vola fotsy to nisy vola mena to maro raha tanisaigna tagnatin'ny igny to ke anao koa mitady dossier io ministre ny culture mety envoyeko aminao fa za mangataka raha io amy la mairie ao dossier io ino raha nambarandreo tamy la mairie za nagniraka olo nangala dossier to ary mila mangala audience ordonnance plutôt azafady mila mangala ordonnance amy tribunal zegny angala dossier io amy la mairie peste antsoroko za koa tagny rombo fotsika tamy la mairie toba antegna anaovagna contrat agnanaovandreo velo-tegna rond-point ne io ndraiky andilagna non tsy mamango amy zoky be razagna anakaza tivitivagna aboa dossier aminareo amy la mairie ao tsisy kiresaka contrat eto zay ty nandeha ny italien zay tsary nagnano contrat zay ty nandeha ny Angleterre zay ty ndraiky be lotenda feto tsary nisy contrat nataonay na ino tany razagna anay ndeha atao contrat
tany masina egny anaovagna contrat mialatsiny ke za mitodiky aminao zandry gasy apitra amin'ny place le culture karaha toane mandeha Tananarivo magnaja culture anareo ataova karaha zegny koa aminay côté agny anao zao kaza magnano tsy mahay gasikara hoe nisy vola namiany frantsay niaraka amin'ny kabesony mpanjakandroa atsimo igny mpanjaka toera nisy vola na millions et des millions de millions namiany la France tamin'ny nandifasagna igny kabeso igny nandeha nagnatsimo igny ndo takia lera anao magnano passation ndraiky cheve maïs anontania izy fa heny raha zegny tamiro nagnano zo tapariko za teo fa za tsy hitany parce que izy gila namony vola namony pesos namiendreo tary igny vitanao gasy andesinao mandry mandiniky igny za eto zandry za tsisy olo adivako boko za tsisy olo asaiko fa za koa volagna raha marigny masoa vahoaka nakavolagno magnaraka amaragnako izy tourisme ay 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 madame tourisme za misy dossiernao araiky zay ny raha nataonao tamin'ny fotoagn'androny taminay Tambario be teo fa niany za tsy eky agnaboaka anao izy fa mbola hoaboako anao mbola volaniko anao io dossier io ministre ny tourisme madame Lucie za mangataka aminao diova ny tsy manjary amin'ny Ambaribio maro ary maro ny raha tsy manjary ataon'ny garamaso amin'ny Ambaribio magnatogna anao ministre ny intérieur ministre ny tourisme madame Lucie diova tourisme amineo fa maro vazaha mametaveta zay eo maro vazaha mandrobadra amineo ary maro vazaha fa tsy séjour indrindra rito polony rito parce que agnanaovandry Angelo vazaha tsy Angelo kizembindrazagna fa le Angelo vazaha mitarimy miompy magnabe polonais amineo vola zarendro amin'ny préfet ny Ambaribe afahandreto polonais mipetraka sy reto vazaha maloto lany séjour tsisy daty pitragna reo madame Lucie ministre ny tourisme miambigna anao za mizaha anao za diova raha zegny tandrema fa 2 mois delenareo président volagna 2 mois ke anareo jiaby ministère zo io amaragna koragnanaka fa bebe nandalo teo nomaly anareo napetraka miana anareo nagnano passation izy koa fa hitanareo tsy lionareo tsy ho vitanareo agnatin'ny 2 mois raha takiny vahoaka raha tadiavinay vahoaka délai namiany président nareo 2 mois délai namiagna premier ministre 1 mois de mbola niany koa fa hainao fa tsy lionao tsy vitanao tsy ho tanterakanao ny raha tadiavin'ny vahoaka tamin'ny 25 septembre mamita fialagna mora simple anareo ndraiky koa nambelane miasa zay tsy mivola hoe zay tsy mambela anareo miasa fa président nagnamenareo 2 mois donc kofa 2 mois aminay 2 mois 60 jours agnarany nanomboky noma le 28 donc zegny atsika zo octobre 28 octobre 28 décembre alohan'ny fin d'année de ny anareo tsy andeha hagnano fetiny Saint Sylvestre amin'ny volam-bahoaka de fa niany magnata pialagna sa tsy vitanareo nareo azony doiky raha marigny baka volaniko surtout anao ministre ny énergie mavesitra placenao za ma
solution nameko anao teo ady so io dégenjirama io ady so io tsy avatsika io tsy rahalatsika io tsy razana raiky amitsika wala tsy tolagna valo raiky amitsika fa io mamotiky jirama karamanazy fo fa tokony avitatsika magnamboatra moteur aminay avaratra agny aminay Ambaribe 710 millions karaman'olo araiky nindra nanjary nataontaony ino nandeha nikaiky police tsy mahazo miditry koa ny journaliste tsy mahazo miditry tariny piasan'ny jirama andeha karamegna 710 millions mialatsiny tompoko ke zegny izy ry avako aby ry ministera isany navy aminareo afatra napetraka ny vahoaka aminaka anjaranareo mandiniky izy za maresaka ny vola fa toetrinaka ny volagna zegny fa za tsy mahay mitsiko zay tsy faly aminaka za préfère izy avy ny volagna za en face aza magnasa za fo fa tsisy l'école fagnasahagna a Madagasikara ny eran'izao tontolo zao apodiko volagna anaka tariany voalohany hoe félicitation ho anareo vepany zegny lany niany fa za mitodika aminao manokagna bora réglazy vice président ny assemblée nay avaratra agny magnatao anao ministre ny fahasalamagna io zanakatsika nabavintsika asiditsika baka amitsika avaratra zahavanareo les moyens andifasanareo izaza io amy vitinazy mandeha la réunion na Maurice Taha fa zaza nagnavitry ho an'ny tandrazagna izy na voisin-zo no netraketraka anareo fanjakagna anjaranareo mandehandraikitry ro zaza tsy izy araiky maromaro io amin'ny hôpitaly Manarapenitra resiny adidy zandry labora réglazy velomatsika jiaby